U Prime Minister ka ri u Narendra Modi, ha ki rynsan social media da pyntip u wa da pdiang u ya kawi ka khon masi kam ka dkhot thymme ka yung u, ha thaw sah u ha 7 Kalyan Marg, ha nongbah New Delhi, wa ya kani ka khon masi da e pyrtuit ka kam ka Deep Jyoti. U Modi da ong u wa katkam ka Gaon Sarva Sukhaprada, man iwa miat wa bha hawa pdiang dkhot ha i yung yong u, ha lok Kalyan Marg, heiwa kawi ka masi da kha khon ko, wa i khon ko em ko i dak che thnga, kamtæ da e pyrtuit ya ka kam ka Deep Jyoti. Ha i video da pynyoo leh ya u Modi wa biah tika u ha thnga kani ka masi, wa i da doh u ka leh kdok, wa i da yah u ka leh hakhmat ka dur Blai, wa da pyndaiñ syntu u ya kani ka khon masi. U Prime Minister da jooh booh u leh ya ki dur ki masi wa em ha yung yong o, deiwa kyntu wow yada, wa i wow pynneh ya ki. Da ong u leh wa ki masi man ki ka bynta wa khroo ha i rukom im ki paidbah ha ri India. Ki masi wa im ha yung yong o toh ki jait Punganur kiwa na Andhra Pradesh, wa i man ki ki jait masi wa pawnam bha.